өткенде оқып қалдым. Жетім тоғының бір жарым мин мөңгісі бар екен. Жоқ, теңір тоғының жалпы қырларын айтып атса керек. Тура 743 мөңгі бар жетім тоғыда. Темір жол құрып берем деп Қытайлар қазат екен. Жетім тоғының кең байлығы 100 миллиард доллар деген. Миллиард тоғызан бай, мөңгілерді айтпайсың. Мен ашуға аратпаймын деп. Кең байлық қазылса, тоғыңдағы, мөңгіңдағы, нарын дариясыдағы омин болады. Ақыр заман осында болады. Қарш қыратты оның барын қырған кім әлі? Генерал Сонали! Едесі төдейсің әрдай. Өзің төйесі. 2009 жылы Қытайларды жетін тоғдан қолап. Анан президенттің саясатына... Мақұл емесмін деп отставкаға кетіп. Арпа ақса жетін тоғын құрған дал ұшыл кешмес бе? Қатайны демейсің бе? Мекенімізде көздің қарегіндей сақтайды. Намыскөй ұлдың Өмірбек Субаналиев.